Ua tsaug rau cov kwv tij neej tsa sawv daws tuaj koom wb yawm txiv rooj no ua tso plig na. Tuaj coob plaws no thiab. Nyob rau no tam sim no nyob rau Suav teb, nyob rau Naj Sib Huv Khawv na. Tseem tab tom noj mov thiab ua hauj lwm yuav tiav kab tias tsis ntev li ib hnub ob hnub tom ntej no ces tiav ces ntshe yuav nqis rov qab los mus rau sab Nyab Laj ces yuav rov qab los mus tsev. Tab sis yog ib qho tu siab kawg na.